Mina olen Gregor ja käes on kolmapäev. Võimalik, et ka selle hooaja viimane kolmapäev koos minuga. See on võimalik, ma veel ei tea. Igastahes, selle nädala teemaks on kuidas mina alustasin. Ja ma mõtlesin siis, et ma räägin teile midagi, mis ma arvan teid kõige rohkem huvitab, et kuidas mina millegi alustasin. Ja selleks on siis, kuidas ma alustasin YouTube'iga. Minu kõige algus. Mõtlesin, äkki see huvitab. Mul on seda nii palju küsitud, nii palju on kõik soovivad teada, kuidas mul see juhtus värki. Ja mõtlesin, ma vastan nüüd selle ühe videoga ära täpselt, kuidas see juhtus. Just. Nii et alustame siis kohe. Nii, käes on aasta 2013, kui ma hüppasin ühe sõbraga koos mul batuudil. Kuule, no, ma peaksin oma YouTube'i kanali tegema. Nii, ja mis sa seal kanalil siis tegema hakkad? Ma hakkaks gaming videoid tegema. Jah, see koht on tõsi. Ma tõesti tahtsin hakata gaming videoid tegema kuni... Ei, miks gaming videoid tahad teha? Kui ma küll midagi teeks, siis ma teeks ikka IRL kanal videoid. Ma ei tea, ma pean veel mõtlema selle peale. Ses suhtes see video tegemine, see oli mul ainult üks tobe mõte ja ma kahtlen, ma sellega üldse läbi lööks. No vot, isegi ma ei uskunud alguses, et ma hakkan YouTube'i videoid tegema. Ja no, kui oleks hakanud isegi tegema, siis ma oleks mingiks geimeriks hakanud. Aga lähme nüüd umbes nädal aeg edasi ajani, mil mul kõik sõbrad olid Tallinnast ära läinud Pärnu ja ma olin üksi kodus ja mul oli jõle igav. Kaks muna vastu pead. Ei, ma ikkagi alustan oma kanaliga ja ühel päeval teen ma veel Carlos Kolgiga koos video. Aga oot, mis ma kanali nimeks panen? See kanali nimepanek oli mul tõsine probleem. Ma jännesin sellega mitu ööd ja mitu päeva, pakkudes erinevaid nimevariante välja. Kuni ühe ööni, kus sündis geniaalne nimi. Crexte Monkey. Oh jah, selle ma panen. Võib-olla see ikkagi polnud kõige geniaalsem nimi. Aga sellegi poolest, Gregor Lillemetsa kanali algne versioon oli sündinud nimega Crexte Monkey. Crexte Monkey'le ma tegin siis selle ühe suve jooksul mingi umbes 10 videot. Kuni hakkas kool ja ma avastasin, et minu uueks klassivennaks on Carlos Kolk. Ja siis sealt edasi ma sattusin juba kuidagi 8mate'i. See oli puhas juhus, kus ma sinna sattusin. There are no accidents. Egas koos selle 8mate'iga hajus ka minu Crexte Monkey ära siis kuidagi. Nii ja kui 8mate'iga ka show oli, siis pool aastat hiljem hakkasin igatsema seda sama kaamera ees olemist. Ja siis ma lõingi selle sama minu põhikanali, mida praegu saate vaatama minna, Gregor Lillemetsa kanali, kus ma siis praegugi postitan siiamaani videoid. Ja selle kanali esimese video te leiate siiamaani, selle kanalilt kohe. Ma olen minu meelest siiamaani kõik videod alles jätnud, mis ma üles olen uploadinud. Lisaks, kui ma olin loonud selle Gregor Lillemetsa kanali, siis pool aastat hiljem ma lõin Gregor Second TV kanali, kus ma siis tegin ka vloge. Kõik need videod leiate ikka see Gregor Second TV kanali, ma ei ole seda kanalit ära kustutanud, ma ei ole seda videoid maha võtnud. Aga ma praegu seda enam ei kasuta seda kanalit, ma ei ole postitanud sinna mitte midagi. Te võite alla kommentaariumisse kirjutada, mis te soovite, et ma sinna kanalile postitaksin, sest see on siuke decent suurusega kanal, mis on praegu ära surnud lihtsalt. Ma võiks ellu äratada ja mis te arvate. Ja no vahepeal ma jõudsin ka YouTube'idesse, aga see on juba eraldi kanal. See on siis, kui minu juba karjäär oli juba jõudnud kuhugi, siis ma jõudsin YouTube'idesse. Aga just selline oligi minu YouTube'i karjääri alguse lugu. Ja nagu näha oli, siis alguses ma reaalselt ei uskunud, et mind hakkab kunagi keegi vaatama või et ma üldse kuhugi võin kunagi sattuda. Või et ma suudan kunagi teha Carlos Kolgiga koos video. Või siis veel vähem suutsin unistada sellest, et ma suudan temaga olla kahel koos collab'i channel'i lisaks veel. Ja lisaks veel temaga videoid teha, nagu unistused täituvad.
ja loodan siit te kõik saite väiksegi motivatsioonikillukese, et endalgi unistused täita ja liikuda sinna suunas, kuhu sa jõuda tahad. Ja suured tänud vaatasite videot. Tähendab mulle kõik, et kui te vaatate neid videoid. Suur aitäh sellest. Ja võib-olla me näeme järgmine kolmapäev, võib-olla ei näe järgmine kolmapäev. Eks see varsti selgub siis. Olge nii muhedad. Joo, tüübid, olete jälle kaugel.